jotono news o nuk khna, chwng YTF ni hoite chini Ujan Moidan no bebak jaga o chwng nai naikha. Hwnkhe maximum jaga o no chini oro twi ma nwngya, kua kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng chini Sir Prospit no working president, central ni YTF ni working president Sir Prospit no saori akanwi phailaikha, o dino chwng twi bo baklaikha. Hwnkhe chini o para o twi to kwrwi no, aroni bisingo narwknani manwi bo kwrwi. Hwnkhe chwng abono twi akanwi chini YTF ni hoite Sir Prospit ni chaitokmung bai video bai salaiwi akanwi Sintex charta ma bukha. Hwnkhe chini oro prai 100 poribar tongo. Hwnkhe o charta Sintex no chwng o 100 poribar no bak khaikha, hwnkhe 25 poribar o ekta Sintex. Hwnkhe je je nangkukma jaga borokno rinani bagwi tini chwng pal khe kuthumwi no chini YTF ni hoite para para tonlai tongkha sir. Hambai.